Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'ix Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye xk'eeb'al xsahil xch'ool li Dios. Chan ta wi' raj ru naq laa'o tooruuq raj xk'eeb'al xsahil xch'ool li Qaawa' Dios rik'in li qab'aanuhom? Jun ch'ina tz'uqulo sa' xyanq chixjunil li ruchich'och' li kixyo'ob'tesi li Qaawa' Dios. Chan ta wi' raj ru naq li Qaawa' truuq raj qaraab'al laa'o kama'o li kok' b'ilitz aj xul li raasa neke'ile'k ruheb'? A'b'anan, chan ru naq li Qaawa' Dios truuq qaraab'al? Chan ru naq taasaho'q xch'ool qik'in? Ut chan ru naq laa'o jo' poyanam tooruuq xk'eeb'al xsahil li xch'ool li Qaawa' wi naab'al li qapaaltil, wi naab'al li qamaak li naqab'aanu rajlal kutan? Chiru li kutan ewer xqil chanru naq li Qaawa' nasaho'k li xch'ool qik'in, xb'aan naq a'an nakooxra jo' poyanam. Ab'anan, wan jun li k'aru li ink'a' nak'ehok xsahil xch'ool li Qaawa' Dios. B'ar wan a'an? Li qamaak. Sa' xk'ab'a' li qamaak, li Qaawa' naraho'k, nach'a'ajko'k, xb'aan naq li maak nachal xpo'b'al li qayu'am. Qab'ihaq k'aru naxye qe li hu Proverbios 15, 8 ut 9. Ut k'aru li neke'xk'ut chiqu eb' li versículo a'in chirix li yooko wi' chi aatinak? Li Qaawa' xik' naril li xmayejeb' li ink'a' useb' xch'ool, ab'an naxk'ul chi anchal xch'ool li xtijeb' li chaab'ileb' xyu'am. Li Qaawa' ink'a' naxk'ul ru li xyu'ameb' laj maak, ab'anan naxra li chaab'ileb' xyu'am. Eb' li versículo a'in moko ka'aj ta wi' yookeb' xk'utb'al chiqu naq xik' naril li maak li Qaawa' Dios, yoo b'an ajwi' xyeeb'al qe naq nasaho'k li xch'ool rik'ineb' li chaab'ileb' ajwi' li xch'ool. Ut a'an a'in jun lix sumenkil lix rahom li Qaawa' Dios li naqab'aanu laa'o sa' xb'aanunkil li chaab'il, li b'arwan naraj li Qaawa' Dios. Wi laa'at nakawaj xk'eeb'al xsahil xch'ool laa sum'aatin, mare laa na' laa yuwa', taab'aanu li chaab'il, a'an ajwi' li aajel ru xb'aanunkil rik'in li Qaawa' Dios. Jo' naxye ajwi' sa' li hu Salmo 146, 8, li Qaawa' chan naxraheb' li tiikeb' xch'ool. Ut sa' li 2 de Corintios 9, 7 naxye ajwi' jun chik li versículo naq li Qaawa' Dios chan k'ajo' naq naxraheb' li neke'k'ihok chi sa sa' li xch'ooleb'. Ab'an qak'ehaq reetal arin, moko yoo ta chi xyeeb'al li Qaawa' Dios naq ka'ajwi' naxraheb' li tiikeb' xch'ool. Ink'a'. Naqanaw ut ak xqatzol chaq sa'eb' li qatzolb'al xe'nume'k chaq naq li Qaawa' Dios nakooxra chiqajunilo maajun li naxtz'eqtaana. Jo' naxye li hu Proverbios, b'arwi' xqab'i chanru naq nasaho'k xch'ool rik'ineb' li neke'xb'aanu li tiikilal, ut jalan rilb'al rik'in li k'a'uxl jun chik b'arwi' raj tqak'oxla naq li Qaawa' xik' narileb' laj maak ut naxraheb' li tiikeb' xch'ool xb'aan naq maajun li tiik xch'ool. Naqanaw tz'aqal a'in, naq maajun qe li tiik ru li xch'ool chiru li Qaawa'. Ab'anan nasaho'k sa' li xch'ool chan naq laa'o naqab'aanu li chaab'il chiru. K'oxla jo' najtil naxk'e rib' li Qaawa' Dios rik'in li choxa ut li ruuchich'och' usta ink'a' raj qak'ulub' lix rahom. A'an junelik yo'on rab'inkil laa tij, yo'on aak'ulb'al naq laa'at nakasik' chi anchalil aach'ool. K'a' raj ru li taqab'aanu laa'o re xk'eeb'al lix sahil xch'ool li Qaawa' Dios chiru li kutan a'in? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laa b'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.